Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaanut aqqut suli takivoq. Avitsisoqassappallu kingunerisinnaasai tamarmik qulaajaqqissaarneqassasut Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiuutitigut nalunaarutigaa. Inuugujoq pingasunngornermi februar 24 Qanorooq pineqartoq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat ullumikkut aallakaatitsivitsinni pulaartigaarput, isiginnaarluarisi. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa Naalakkersuisunit tapersersorneqalissappat aqqut suli takivoq. Avitsinissamulli aalajangiisoqannginnermi kingunerisinnaasaat tamarmik qulaajarneqaqqissaassasut Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. Inatsisartullu aalajangerneq inaarutaasussaq taasissutigissagaat erseqqissaatigalugu. Tamanna pivoq tusagassiuutini arlalinni aamma maani Qanoruumi apeqqut sammineqareersorlu. Ilaatigut kommunip avinneqarnissaanik oqariartuuteqarsimasutut Neilimmik imaqartoq naqqiissutigalugu. Naalakkersuisut siulittaasuat tusagassiuutinut ippassaani nalunaaruteqarpoq. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa pillugu innuttaasunik taasititsisoqarmat aningaasaqarnikkut kingunerisinnaasai pillugit innuttaasut paasitinneqarsimanngitsut. Matumani aamma kommuninik A-nik, B-nik imaluunniit C-nik pilersitsisoqassanngippat aaqqissuussaanermut isumalioqatigiissitap 2015-imi naliiffigisimasaat malinneqartariaqartut. Naalakkersuisulli isummernaat apeqqutaatinnagu Siumut Qaasuitsumi kommunalbestyrelsiata avitsinissaq anguniarniarpaa. Tassa uniinnartoqarnavianngilaq, innuttaasut ataqqisariaqarpagut, innuttaasut taasisoorpagut, taamalu amerlatigisut avikkusupput, taamaattumik suliassartassaq massakkut imaappoq. Naalakkersuisut siulittaasuat oqaloqatigissavarput ataatsimiititaliami aamma Siumup gruppiani avinneqarnissarput aatsaat iluamik ilungersuutigilissavarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Qujanaq. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaata sulissutiginissaa naammassineqarnissaalu naalakkersuisooqatigiinni isumaqatigiissutaanut taanna allaqqavoq. Suli tamanna aalajangiusimavisiuk? Siullermik oqaatigissavarput ippassaq Qanoruumi saqqummiunneqartumi Qaasuitsup Kommuniat naalakkersuisut siulittaasuat politikkikkut ataqatigiissaarisut oqariartuutigineqarput avinnianngikkaat. Taanna eqqunngilaq, suliaq ingerlapparput, qulaajagassat qulaajarniarpagut, taamaammat eqqunngitsumik taamatut paasititsiniaaneq tulluanngitsutut isigaara. Uani massakkut pingaaruteqarpoq kommunerujussuarmik avitsiniarnissamut tunngatillugu. Sukumiisut paasitissat pissarsiariarlugit. Qanoq aningaasanik aamma naleqassava, sunik aamma assigiinngitsunik naleqassava innuttaasut kiffartuunneqarneranut tunngatillugu. Taakku qulaajarniarpagut. Tassa innuttaasut isumaqatigiissut, naalakkersuinermi isumaqatigiissut taanna suli attanneqarpoq. Naalakkersuisut isumaqatigiissutaat taanna attallugu ingerlapparput. Aamma ullumimut tikillugu suliassat tamakkua naalakkersuisooqatigiinni malillugu ingerlapparput. Tassa aqqut uani taava ingerlallugu oqaatigineqarpoq ila suli aqqut takivoq, naalakkersuisuninngaanniit oqaatigineqarpoq aqqut takivoq, kommuni avinneqarnissaanut taasitsisoqaraluartoq. Taava qaqugu tamanna? Kisianni massakkut qulaajagassat assigiinngitsut qulaajaqqaartariaqarpagut. Taamani taasitinneqarnermut tunngatillugu suna apeqqutaava, Qaasuitsup Kommunia avinneqassava, aappi naamik. Arlaatigut aningaasanik nalilinnut tunngatillugu oqariartuuteqarpa, kiffartuussinissamut tunngatillugu qanoq kinguneqassava, tamakku tamaviisa qulaajartariaqarpagut. Taavalu ataqatigiissaarinermut tunngatillugu 2005-imi kommunini suliassat agguaanneqarnissaannut tunngatillugu tunngavissat allallu soorunami aamma nalilersorneqartussaassapput. Kommuni innuttaasullu kiffartuunneqarnerat ajornerusumik inississannginnatsigit. Qaasuitsup Kommuniani taasitsisoqarmat amerlanerussuteqangaartut tassa avitsinissaq kissaatigaat, qaqugu tamanna taava pissava? Tassa massakkut taamanikkut tikkuussisumik taasissuteqarpoq. Taanna aamma oqaatigisariaqarparput. Taava tassanngaanniit soorunami massakkut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat naapertorlugu 2018 tungaanut ingerlavoq. Tamakku assigiinngitsut taakunga tungaanut qulaajagassat qulaajarniarpagut. Oqarsinnaanngilanga aqagu avissooq, Aningaasartuutissalluunniit. Tassami nalillugit. Oqartoqarsinnaanngilaq aqagu aqaguaguluunniit. Kisianni naalakkersuisooqatigiinnerup imaluunniit uuma qinigaaffiup iluani tamanna pissava? Tassa taanna siunnerfigissavarput soorunami qulaajaasa qulaajartariaqarpagut, taava tassanngaanniit isummernissaq taanna pigimaarpoq. Naalakkersuisuluttaasuat tassuuguam pulaarteqqissavatsigit, qujanaq. Canadamiut kilisaataat sapputsi avataannarsuaniilluni sikumut ippassaani apornermi kingorna ajutoortoq uingasuppalussuanngorsimasorlu Nuummut ippassaq unnukkut apuunneqarpoq. Inuttat 30-usut Canadameersut Nunavumminngaanneersullu ajoratik tamarmik Nuummut apuunneqarsinnaasimapput. Kilisaat Davidstrædemiitilluni sikumut apornermi kingorna naqqa putuvoq immalersimallunilu. Imaarsaatit angummassinnaanngimmata Canadamiut helikopterianniit iluaqutaasussanik ammut nakkartitsisoqartariaqarsimavoq. Inuttallu tamatuma kingorna Issittumi Sakkutooqarfiup alapernaarsuutaanut Knud Rasmussenimut nuussuunneqartariaqarsimapput. Inuttat kilisaatillu annaanniarnerat imaannaasimanngilaq, silapiluppoq anorlerlunilu. Taamaattumik Air Greenlandip annaassiniarnermi helikopteria aamma ikiuuttariaqarsimavoq. Well done kalaallisuunngorlugu iluatsilluarpoq Issittumi Sakkutooqarfik ikiuussimasunut qujassuteqartoq tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Kommunit naligiimmik siunissaqarnissaat piumasaralugu borgmesterit pingasut, tassalu Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen, Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Toft kiisalu Kujataani Kommune Kujallermi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen, piumasaqarput Namminersorlutik Oqartussat ataani atorfiit 600 Nuup avataanut nuussorneqassasut. Taamaaliornikkut aamma tamatta aningaasaatigut isumaqarpugut sinerissamut agguarneqarsinnaasut. Taamaattumik siunnersuuteqarpugut suliffeqarfiit 600 sinerissamut kommuninut taakkununnga sisamanut nuunneqassasut. Taamatullu siunniussaqarneq Naalakkersuisut siulittaasuata tullianit isumassaqartinneqanngilaq. Aappiinngilanga, naamiinngilanga. Borgmesterillu pingasut Kalaallit Nunaanni illoqarfiit naligiinnerusumik siunissaqarnissaat siunertaralugu siunnersuutaat naalakkersuinikkut illuatungiliuttunit inuttut atukkatigut minnerunngitsumillu aningaasatigut akisussaqisoq qisuariarfigalugu allaatigisaqattaarpaat. Kanukukalli siulittaasuata erseqqissaatigaa saqqummiussaq qangaaniilli siunniussaareersoq pilertornerusumillu suliarineqartariaqartoq. Qangali sulissutigineqarnikuuvoq sinerissamut akisussaaffinnut nussuginissaq. Aammalu taanna pissusissamisoorpoq massakkut suliap sukkanerusumik ingerlanneqarnissaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, borgmesterit pingasut siunnersuutigisaat Namminersorlutik Oqartussat ataaniittut suliffiit 600 Nuup avataanut nuunneqarnissaat. Tamanna siunniussaareermat soorunami isumaqatigaat? Uani soorunami aatsaat eqqartukkatsinni aamma attuumassuteqarpoq. Aningaasanik misissuisariaqarpugut qanoruna naleqartigissappat assigiinngitsut. Kisianni kommunit kattussuunneranni siunertat assigiinngitsut. Tassani kommunit akisussaaffiit assigiinngitsut siammarneqarnissaat taanna sulissutigineqartussaavoq. 9-minngaanniit 13-imut, 13-iminngaanniit 15-imut annerusumik susoqarsimanngilaq, taanna oqaatigisinnaavarput aamma miserratissaanngilaq tamanna. Kisianni massakkut pimoorullugu qanoq 15-i ukiariartornerani oqariartuutiginikuuarput, tassa allatut ajornaqaaq, iliuuseqartariaqarpugut, alloriartitsisariaqarpugut. Tassa taava maannakkut qanoq pilertortigisumik nussuinissaq aallartissava? Kisianni uani taakkua 600 suunersut allatigullu oqaatigisinnaanngilakka, massakkut akisussaaffiit tassa isumaliaqatigiissitaq taanna kommunit kattussuunneranni siunertanut tunngatillugu akisussaaffiit assigiinngitsut tunniussorneqartussat kommuninut, taakkua malitsigisaanik soorunami aamma suliffinnik nassataqassapput. Tassa uani borgmesterit imaat saqqummiussaanni ilaanni assersuutigineqarpoq teknikkimut ilinniarfik soorlu saviminermut ilinniarfik Sisimiunut nuunneqarsinnaasoq, taava niuernermut ilinniarfik Qaqortumut nuunneqarsinnaasoq assigisaallu. Soorlu tamakkua assingoreersut imminut qaqugu nussorsinnaanissaat periarfissaassavat? Massakkut oqaatigisinnaanngilaq ullorminngaanniit ullormut qaqugu nuussanersut. Qulaajagassi qulaajaqqaassapput, soorlu aamma taanna kommunerujussuarmik avitsinermut tunngatillugu, borgmesterip nammineerluta aamma peqatigalugit ersarissamik oqariartuutigaara, aningaasartuutinik tunngatillugu qulaajagassi qulaajartariaqarparput. Aamma uani tassa taamatorluinnaq ippoq. Taava tassa imaappoq, suli taamatut borgmesterit kissaateqarnerat aqagu aqaguagukkunilu naammassisinnaanngilaq. Uani massakkut oqallisissiamik saqqummiipput. Aamma pissusissamisoorput isumaga naapertorlugu. Taakkuinnaanngillat aamma Sermersuup Kommuniat, kommunerujussuaq taanna eqqarsaatigissaanut. Taakku aamma saqqummiussaqarnikuupput qanoq taasarpaat. Pilersaarimmik kommunerujussuaq qanoq aamma isikkoqassanersoq. Taakkua tamarmik ataqatigiissaartittariaqassavagut assigiinngitsut, qanoq taasarpaat nalimmassarlugillu. Kisianni maani inerisarnissaat nuna tamakkerlugu inuit ataasiakkaat atugassaritai pitsanngorsartariaqarpagut. Imaanngitsoq karsi ataasiinnaq taanna paggattaqattaassagipput. Naggataarluinnaatigut uuma qinigaaffiup iluani tassa tamakkua naammassineqassappat? Januar aallaqqaataani 2017-imi naatsorsuutigaarput suliassat ilaat assigiinngitsut massakkut qulaajartitagut taakku nussorneqarnissaat taanna siunnerfigaarput. Taamaammat akisussaaffik qanoq taasarpaat kommunit kattussuunnerani aaqqissuussaanermut tunngatillugu taakku suliat ilaat sorliit sukkanerusumik nussorneqarsinnaanersut taakku sulissutigisariaqarpagut. Ilami 100 missaani oqariartuutigisarparput suliassat nuunneqartussaasimagaluarput massakkumut tallimaannaat. Taanna pillugu aamma massakkut kommunit aningaasaqarniarnerat allatigullu inissisimanerat taamatut massakkut isikkoqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq matumani periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Naalakkersuinermiiginnassaagut, tamatumuunakkulli naalagaaffeqatigiiffitsinni Qallunaat Nunaannut, tassa Folketingimi naalakkersuinikkut piffissami matumani najummassisimanartoqarpoq. Folketingimulli qinersisoqassanngilaq. Tamanna ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip tusagassiortunik katersortitsinermini ullumi naqissuserpaa. Naalakkersuisut ilungersunartumik ippassaq ajornartorsiuleraluarput. Konservativimmi nalunaarput avatangiisinut inuussutissanillu ministeri Eva Kjer Hansen tatigiunnaarlugu. Taamaattoq ministeri soraarsinneqaranilu qinersisoqassanngitsoq Lars Løkke Rasmussen naqissusiivoq. Jeg vil gerne række hånden frem til De Konservative. Konservativinut assakka saaniarpakka, akaraaqatigiilluta iluarsiinissatsinnut isumaqatiginninniarnissamut periarfissaqarnersoq takuniarlugu. Taamaattumik partiit naalakkersuisunut tunuliaqutaasut siuttui statsministereqarfimmi ualimut sisamanut isumaqatiginninniariartoqqussavakka. Så må de forhandlinger afklare, om der kan findes en mindelig løsning. Ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip Folketingimi partiit talerperliit piffissami matumani ataatsimeeqatigisaqattaalortorpai isumaqatigiinnginneq aaqqiiviginiarlugu. Kujataani meeqqat atuarfiini atuartut angusarisartagaat naammaginanngitsut pitsanngorsaaffiginiarlugit Kommune Kujalleq suliniuteqaleruttorpoq. Oqaatsinik ilinniartitsinermi angusarineqartartut nunatta sinneranut sanilliullugit Kujataani appasinnerpaajupput. Tamannali ilorraap tungaanut saatsinniarlugu Kommune Kujallermi meeqqat atuarfiinut tunngatillugu susassaqartut imaannaanngitsumik suliassaqarput. Kalaallisut atuartitsinermi angusarineqartartut pitsaanerugaluartut qallunaatut, tassa danskisut tuluttullu angusarineqartartut pitsaanerulersinniarlugit iliuusissanik ujartuisoqaleruttorpoq. Qallunaat oqaasii maannakkut aamma ingerlariaqqinnermut atorneqartartut aamma pitsaanerusariaqarput. Kalaallit Nunaanni tamanna appasinnerpaanera taanna pitsaassuseq qaffattariaqarparput. Aamma soorunami tuluttut, aamma taanna pingaartorujussuuvoq tuluttut oqaatsit pitsaanerpaamik angusaqarfiginissaat. Uani takusinnaasatsitut ullut qulit qaangiuppata Arctic Winter Games ammaanersiorneqartussaassaaq. Issittormiullu unammiuaarnissaat iluatsilluartumik ingerlanneqassappat ataqatigiilluarsimanissaq pingaaruteqarluinnartut ilagissavaat. Suliassarlumi annertuvoq. Arctic Winter Games nunanit qulingiluanit peqataaffigineqassaaq, timersuutit assigiinngitsut 15-it unammissutigineqassallutik kulturikkullu avitseqatigiittoqattassalluni. Inuit kajumissutsiminnik suleqataajussat 1700 missaanniittut ikiortigineqassallutik. Kajumissutiminnillu suleqataasussat soorlu Arnannguaq Brønlundittut ittut ikiuutaanngippata Arctic Winter Games piviusunngorsinnaanngikkaluarpoq. Ikiuuttussallu suliassaat ataqatigiissaarneqaleruttorput sulisunik imaluunniit sunik qaqugulu suliassaqassanersut piareersarneqaleruttorlutik. Ikiuuttussallu ulluni makkunani immikkut ittumik aamma piareersaaffigineqaleruttorput. Dansk. Vil du ikke øve lidt grønlandsk? Jo, det vil jeg gerne. Nammineq kajumissutsimik suleqataasussanut tamanut ataatsimiititsisaqattaaratta paasissutissat pingaarnerit tunniullugit, atisanik tunillugit. Taakku ataatsimiinnerit maannakkut ingerlateqattaarput. Unnummullu takkuttut ilagaat Arnannguaq Brønlund. Biilinik aquttutut chaufførit suleqataassuugut. Paasisaqarluarusuppunga qanoq suleriaaseqassanersugut. Arctic Winter Gamesertoqarneranilu ikiuuttussat amerlanerit sulerissanersut paasitinneqareerput. Igaffimmiissuunga nerisitsillunga, tikeqartut nerisitsillunga. Misilittagaqarfigereernikuuakka 2002-mili aamma. Inuillu ukua assigalugit nammineq kajumissutsiminnik suliaqartussat 1700 missaanniittut inaarutaasumik suliassaat allattoqarfimmiit inississorneqaleruttorput. Ulapinnartorujorujussuuvoq, oqarsinnaavunga piffissaq annerpaaq maannakkut tassuuna atorparput. Qaqugukkut suliaqassanersut inissinniarsuarpagut. Taamaattumik uagut siunnersuuteqarluta inissillugit suliassat aamma makku inissititerpagut maannakkut. Taava suleqataasussat taakkua uterfigisaqattaarpaatigut peqataasinnaanerlutik, sulisinnaanerlutik tassani. Ikiuuttoqarusunneralu unammiuaartoqarnissaanut pisariaqarluinnarpoq. Fordi uden de frivillige kunne vi slet ikke gøre det. Nammineq kajumissutsiminnik suliaqartoqanngitsuuppat piviusunngorsinnaassanngikkaluarpoq. Taamaammat ikiuutaasussat suliassaasa inississornissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Nuup Katersortarfiani marlunngornermi unnukkut aaqqissuussinermut uteqqeriarutta. Unnuk naggaserlugu suleqataasussat tuniorarneqarput. Kavaaja, Viste, Nasaaq, Brugsenimiillu bussi. Ajunngilaq. Iluarpoq taamatut paasitissinneqarluni suli soorlu kajuminnarneqarluni ikiuukkusunnermi. Suleqaterput Pipaluk Høegh massakkut Nuup Qeqqani ikiuuttussat allaffeqarfiata qiterisaani Voluntar Centerimiippoq. Tassa Pipaluk, attavigisussaagaluarparput maannakkut. Taasussat taama amerlatigisut tassa 1700. Ataqatigiissaarniarnerissutigut suli naammassiniagassartaqarpat? Tassa maannakkut suliffissaat nammineq kajumissutiminnik suleqataasussat suliffissaat qaqugukkut sulissanersut taakkortai suli kingulliit inissinniarsarivagut kisianni inissereerpagut amerlasoorujussuit pisariaqartilluinnarparpullu suleqataasussat uterfigissagaatigut nalunaarlutik peqataasinnaanerlutik sorlerneq sulisinnaanerlutik taamatut taannartaa ulapputigivarput. Ataqatigiissaariniarnermi tassa koordineringimi immikkut unammillernartortaqarsimava? Soorunalimi unammillernartorujussuuvoq inuit taama amerlatigisut taavalu suliassagut uagut kivitassat taakkua eqqarsaatigalugu taakkua ataatsimoortillugit inuit pisinnaasaat suliffissaat taakkua inissinniaqqissaarlugu uagut pisariaqartitannitsinnut naleqqussuullugu taannartaa. Taakkua Arctic Winter Gamesertoqalinnginneranni nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussat. Piareersarnerini aaqqissuussinerit suli suut amigaataappat? Maannakkut ataatsimiisitsivugut nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussat tamaavimmik peqataaffigisussaassaannik ingerlatereerpagut arlallit kisianni suli tassa pisariaqartipparput inuit peqataassasut ataatsimiinnermi tassani. Tassami nammineq kajumissutsiminnik suleqataassagunik qanorluunniit ataatsimiinnermi tassuuna peqataasariaqaramik. Aqagu unnukkut tullia ingerlanneqassaaq sapaatiuppallu aamma ingerlatsitsissalluta. Taakkua tassa kingulliit ataatsimiinnerit taakkua ingerlateriarlugit taava sulilersinnaagamik. Makkumi nunani allaninngaanneersut, aamma taakku immikkut aaqqissuussiffigineqassapput? Aap, suleqataasussat nunani allani tikittussat taakkua tikeriarpata aamma katersorumaarpagut taamatut ataatsimiisillugit. Taavalu weekendimi una aggersumi arfininngorpat sapaatiuppallu kinaassutsimik uppernarsaatit maani tunniutissavagut illutsinni aappaluttumi. Arctic Winter Games martsimi aallartinnginnerani naammassinissarsi naatsorsuutigaasiuk tamakku ataqatigiissaarinerpassuit eqqarsaatigissagaanni? Tassa piareerissaagut, aappi piareeqqavugut aamma taamatut erniinnaarannguaq ingerlatsinissatsinnut. Sapaatip akunneri tullianinngaanniit sulilertussaagamik imatut vagtinut suliartulerlutik nammineq kajumissutsiminut suleqataasut. Taamaattumik suleqataasussat maannakkoqqissaaq suliffissatik inissinnissaat akuerinissaat pisariaqartipparput. Qujanarujussuaq maanngaanniit. Uagullu suleqaterput Pipaluk Høegh qutsavigaarput ajuusaarutigaarpulli ikaarsaajarnitsinni teknikkikkut ajutuulaarnerput. Soorlu oqaatigineqartoq Arctic Winter Gameseqarnissaanut ullut quliinnanngorput. Ippassiaminnguarlu maani unammiuarfissami aputaarutingajavilluni issangiaatigaluni anorersuarpoq soorluli suna tamarmi najummatsisimanarsiluni. Ulluni kingullerni apillattaaginnaleriarami nunarput qaallorissiartuaa. Ulluni tulliuttuni qanoq silamik atugasseqartitaajumaarnersugut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Uagullu aqagu allanik nutaarsiassinik saqqummeeqqikkumaarpugut, unnussiorluassamaarniarisi.